Conselleiru, dá licença, sessão está cumprida. Kadeira, tender, arma. Asaun, arma. Convidamos excelentíssimos convidados para se levantar. Integração do estandarte nacional, acompanhado pelo hino nacional, Pátria, Pátria, cantado pelo coro Amigo de Jesus. O comandante das forças em parada manda avançar o estandarte nacional. Kadeira, hey, up. Go! Arma! Lança o estandarte nacional. Hey! A declarar a cor. Em continência, o estandarte nacional. Apresentar! Arma! Aas kedas radar. Hey! Marš! Aas kedas radar. Hey! Marš! Konvida-se Sua Exelénsia o Ministro do Interior, Doutór Francisco da Costa Guterres, a dirigir um minuto de silêncio em honra de todos os polícias que tombaram ao serviço da pátria. Mai ita hotu hakru'uk. Primeiru lugar, hanoin ki'ik ba ita-nia oan sira. Sira ne'ebé mate. Hotu ne'e tomak hodi rai no hodi. Sira mate sira la ezije buat ida. Sira ho hanoin de'it katak Timor-Leste ne'e tenke ukun. Timor-Leste ne'e ukun, dame, iha pás iha laran. Ita sira ne'ebé mate. Agora moris hela, hatutan sira ne'ebé. Ne'e mós, hakarak ita hotu, ne'e, ba ita-nia maluk polísia sira ne'ebé maka durante ne'e serví hela instituisaun iha rai ida-ne'e. Ohin loron la hamutuk ho ita. Sira suna la hamutuk. Onra mós sira. Tanba sira ita-boot dedika sira-nia an para atu bele hatutan mehi asuwa'in sira ne'ebé husi ita. Ne'ebé ita hotu haree, banati tuir saida mak sira halo. Ita lori rai ne'e, ita moris iha, atu onra sira-nia mehi, mas sira mate. Minutu de silénsiu, ita hotu. À vontade. Intervenção do Exelentíssimo Comandante Unidade Especial da Polícia, Superintendente Damião da Silva Correia. Para! Firme! Ei! Up! Out! Ready! Up! Oportunidade. Ha'u-nia respeitu ba Exelénsia Ministru Interiór, Señór Francisco da Costa Guterres, PhD. Ha'u-nia respeitu ba Ministru Obras Públikas. Ha'u-nia respeitu ba Komandante Jerál. Polísia Nasionál Timor-Leste, Komisáriu Jerál Henrique da Costa, MSI. Ha'u-nia respeitu ba Segundu Komandante Jerál Polísia Nasionál Timor-Leste, Komisáriu Pedro Belo Link Dias. Ha'u-nia respeitu mós ba Exelénsia Embaixadór Koreia. Ha'u-nia respeitu mós ba Komandante de Komandu Diresaun, Supervizaun, Inspetór Jerál no Diretór Justisa i Dixiplina da Polísia Nasionál Timor-Leste. Ha'u-nia respeitu mós ba komandante munisipais, komandu unidade, komandante Sentru de Formasaun, komandante UAS, xefe gabinete i xefe departamentus. Ha'u-nia respeitu mós ba Sua Exelénsia eis-Ministru do Interiór, Señór Rogério Tiago Lobato, Señór Doutór Longuinhos Monteiro. Ha'u-nia respeitu mós Sua Exelénsia Komandante Jerál, eis-Segundu Komandante Jerál Polísia Nasionál Timor-Leste. Ha'u-nia respeitu mós ba eis-Komandante Unidade Espesiál, Señór Afonso dos Santos, Señór Orlando Gomes. Ha'u-nia respeitu mós ba Komandante Unidade Polísia Militár no Unidade Espesiál Forsa Defeza Timor-Leste. Ha'u-nia respeitu ba emprezariál parseiru husi Oka Larandiak, Pertamina Internasionál, NATO, BNCTL, BRI, Ha'u-nia respeitu hakuak boot ba Segundu Komandante Unidade Espesiál, Komandante Batallaun, Komandante Kompañia, Komandante Pelotaun no seksaun sira, ofisiais, sarjentu no ajente iha Unidade Espesiál mak ha'u hadomi no respeitu. Ha'u-nia respeitu mós ba konvidadus, mós alta entidades, jornalista, benvindu ba ita tomak, bondia ba ita hotu. Serimónia prinsipál ba komemorasaun aniversáriu Unidade Espesiál da Polísia. Hanesan eventu espesiál hodi refleta kona-ba instituisaun nia istóriku rasik. Komemorasaun aniversáriu iha tinan ida-ne'e hanesan eventu signifikadu boot ba prosesu dezenvolvimentu institusionál nia realidade. Ho prezensa nia ulun boot Ministru do Interiór no Governu Konstitusionál iha serimónia simples ida-ne'e hatudu rekoñesimentu no konfiansa ne'ebé boot ba Unidade Espesiál da Polísia. Exelénsia Komandante Jerál no Segundu Komandante Jerál Polísia Nasionál Timor-Leste, imi-nia prezensa iha loron espesiál ida-ne'e iha signifikasaun hodi halo materializasaun ba komandu funsionál ne'ebé estabelese ona no sai mós matadalan ba ezekusaun knaar oioin ne'ebé Unidade Espesiál iha. Ofisiál, sarjentu, ajente sira mak ha'u respeitu. Ohin loron, dia 18 de agostu tinan 2023, ami selebra aniversáriu ba dala 14 Unidade Espesiál da Polísia. Loron dahuluk, treinamentu ba agrupamentu husi espesialidade iha tinan 2009, ne'ebé hala'o iha Rai Robo. Unidade Espesiál da Polísia reprezenta agrupamentu unidade tolu esensiál iha prosesu konsolidasaun independénsia Timor-Leste nian. Unidade tolu ne'e hanesan Unidade Intervensaun Rápida, atuál Batallaun Manutensaun Orden Públika. Korpu Seguransa Pesoál, atuál Kompañia Seguransa Pesoál, no Unidade Rezerva Polísia, atuál Kompañia Operasaun Espesiál. Unidade Espesiál de Polísia iha eransa istórika no iha responsabilidade atu konserva no hanoin fila fali Unidade Espesiál de Polísia nia istória ne'ebé garante seguransa ba ema no sasán, asegura direitus, liberdade no garantias ba povu Timor-Leste nian, no asegura legalidade demokrátiku iha Estadu de Direitu. Unidade Espesiál da Polísia sempre hatudu ho determinasaun ne'ebé maka'as atu garante misaun jerál Polísia Nasionál Timor-Leste nian no funsionamentu instituisaun demokrátiku sira-nian, nune'e mós seguransa no protesaun ba ema no propriedade sira, hodi kontribui ba forma desiziva no klaru ba dezenvolvimentu. No moris di'ak sidadaun sira-nian, ho vizaun ida atu muda esperansa, koezaun interna, hodi fó valór ba tradisaun sira ne'ebé lori ita ba ne'ebé no ohin loron ita iha ne'ebé. Unidade Espesiál da Polísia agora daudaun iha membrus polísia na'in 703, no iha tinan kotuk no tinan ne'ebé halo ona misaun oioin ne'ebé ha'u destaka. Apoiu ba Komandu Munisípiu, seguransa ba eventu boot sira, polítiku, relijiozu, desportu, ba kulturál sira. Apoiu ba Unidade Patrullamentu Fronteira, iha kontrolu ba tama no sai ilegál husi fronteira terrestre Timor-Leste nian. Halo patrullamentu loroloron ba área ne'ebé problemátika ka sensivel tebes. Nune'e mós seguransa fízika iha pontu sensivel ka interese nasionál sira. Halo inativasaun eskluzivu iha Timor-Leste tomak, nune'e mós monitorizasaun atividade hotu-hotu kona-ba importasaun, utilizasaun no esportasaun ba enjeñeiru eskluzivu sira. Halo eskolta ba entidade nasionál sira no entidade internasionál bainhira vizita mai Timor-Leste. Partisipa iha operasaun ba eleisaun parlamentár, hodi hili duni governu konstitusionál ba tinan 2023 to'o 2028. Partisipa iha serimónia aniversáriu restaurasaun independénsia Repúblika Demokrátika Timor-Leste ba dala 11, no garante seguransa ba serimónia ida-ne'e. Apoiu ba ema sira ne'ebé afetadu husi inundasaun no rai monu ne'ebé kauza husi udan boot iha fulan Jullu 2023. Unidade Espesiál da Polísia tuir ninia karakterístika nu'udar unidade espesiál preparadu ba liuhusi BMOP reprezenta ba alterasaun grave husi orden públiku iha territóriu nasionál tomak. Liuhusi COE, rezolve situasaun violénsia ho risku ne'ebé perigu aas liu, hodi salva no evakua reféin sira, no garante intervensaun iha fasilidade sira ne'ebé grupu perigu tebes bele okupa. Liuhusi CSP, garante seguransa ba entidade nasionál no estranjeiru sira ne'ebé hetan vizita mai Timor-Leste. Liuhusi SAAT, rezolve insidente tátiku polisiál hanesan aktus terrorizmu iha territóriu Timor-Leste laran tomak. Liuhusi seksaun EOD, garante inativasaun eskluzivu iha Timor laran tomak. Unidade Espesiál da Polísia sempre iha komitmentu katak treinamentu no formasaun sai hanesan investimentu importante ba dezenvolvimentu estratéjiku, hodi hasa'e kapasidade intelektuál, hodi hasoru dezafiu sira ne'ebé sei mai. Iha parte seluk, loroloron membru Unidade Espesiál da Polísia sira mantein kondisaun fízika, kapasidade tátika no téknika operasionál hodi mantein lei no orden, ho profisionál no profisionál. Aleinde ida-ne'e, Unidade Espesiál da Polísia mós partisipa kursu língua portugés no língua inglés hodi kapasita an. Unidade Espesiál da Polísia kontinua dezenvolve treinamentu, atualizasaun estruturadu no organizadu iha espesialidade orden públika, operasaun espesiál, antiterrorizmu no seguransa pesoál, atu nune'e bele fó ba ninia membru sira téknika, tátika no prosesionamentu sira ne'ebé di'ak liután iha mundu. Atu mantein membru sira operasionál no kapasidade ne'ebé avansadu liu iha kumprimentu misaun polisiál no karakterístika espesiál. Treinamentu sira ne'ebé halo formadór nasionál, CGNR no TLPDP, halo ami fiar an liután tan hodi konsolida funsionamentu internu unidade nian. Ne'e mós fó ona formasaun ba ita-nia membru sira. Hodi hetan resposta operasionál ne'ebé di'ak. Ho apoiu sira-ne'e, halo ami-nia kapasidade sulin hanesan mota Irabere no buras hanesan koto-nurak no modo-tahan iha Aileu. Parada, husu atensaun. Unidade Espesiál da Polísia sempre kumpre nia misaun, maibé presiza investimentu di'ak liu iha rekursu umanu no rekursu materiál. Liuliu atu hadi'a kondisaun ba instalasaun materiál no ekipamentu sira atu bele iha preparasaun ne'ebé di'ak hodi konfronta dezafiu sira ne'ebé sei mai bainhira Timor-Leste sai ona membru permanente ASEAN. Nune'e mós Unidade Espesiál da Polísia iha padraun ho kualidade aas liu. Tenke iha seksaun, no pelotão, no kompañia, no kapasidade operasionál di'ak liu. Unidade Espesiál da Polísia presiza aumenta membru iha subunidade operasionál tolu. Liuliu, espesialidade orden públika, operasaun espesiál antiterrorizmu, no inativasaun enjeru eskluzivu, atu nune'e bele kumpre di'ak liután ninia misaun. Tenke iha transporte ne'ebé di'ak, no bele serve operasaun, no kondisaun atu garante manutensaun no reparasaun ba karreta sira hodi servisu operasionál. Tenke iha kazerna ho kondisaun di'ak liu iha Dili, Baucau no Maliana, atu garante kondisaun ba membru atu kumpre servisu standby 24 horas. Tenke iha ekipamentu ba subunidade operasionál tolu, atu kumpre misaun no garante protesaun individuál ka koletivu ba membru sira. Tenke asegura fatin sira ne'ebé proteje husi loro-matan, atu fó treinamentu ba membru sira, ne'ebé mós fasilidade formasaun espesífiku sira, liuliu sala luta no sala treinamentu. Tenke hahú implementasaun Senior tékniku iha unidade espesiál. Iha ona formasaun, maibé iha faze dahuluk atu loke prosesu ne'ebé presiza harii uma ba asu. Sosa kareta adaptadu ba no mós materiál no ekipamentu sira ne'ebé servisu. Senior tékniku, ida-ne'e hanesan investimentu ida ne'ebé iha retornu boot ba atividade operasionál Polísia Nasionál Timor-Leste nian. No permite atu hamutuk ho parseiru ASEAN sira seluk. Tanba sira iha ekipa hirak ne'e nu'udar rekizitus obrigatóriu atu tama ba organizasaun ida-ne'e. Parada, husu atensaun. Exelénsia sira, Ministru do Interiór, Komandante Jerál, no Segundu Komandante Jerál, komandante sira husi estrutura superiór, diresaun no supervizaun, komandante sira husi Polísia Nasionál Timor-Leste nian, ofisiál, sarjentu no ajente. Dezenvolvimentu polísia nian ne'ebé perfeitu, sempre iha ninia limitasaun sira ne'ebé inerente ba preokupasaun sira ne'ebé boot. Maibé ita-nia dezempeñu sei kontinua mantein no hasa'e kapasidade operasionál sira hodi hasoru dezafiu seguransa sira iha ita-nia komunidade. Ita bele konta ho determinasaun, sentidu misaun ne'ebé aas, espíritu sakrifísiu, dedikasaun no entrega husi membru unidade espesiál hotu-hotu atu apoiu ezekuta lei konstitusionál iha ita-nia nasaun. Ha'u agradese ba Exelénsia Komandante Jerál da Polísia Nasionál Timor-Leste ho votu konfiansa ne'ebé fó mai ha'u hanesan Komandante Unidade Espesiál interim no ba unidade ida-ne'e. Ha'u sente priviléjiu tebes atu asume pozisaun hanesan Komandante Unidade Espesiál da Polísia. No prontu atu hola parte iha dezafiu sira. No disponivel hodi responsabiliza ba membru sira Unidade Espesiál da Polísia 73. Ha'u komprometidu hodi pratiza valór umanístiku iha tékniku operasionál no tuir planeamentu estratéjiku ba dezenvolvimentu sustentável polísia nian iha Timor-Leste, 2023 to'o iha 2030, inklui sinku prioridade husi Komandante Jerál, nune'e Unidade Espesiál da Polísia hanesan liman loos husi Komandu Jerál, prontu atu hala'o misaun prinsipál sira hodi bele proteje ita-nia povu no ita-nia nasaun. Ha'u sente orgullu boot atu sai nia komandu ikus liu Unidade Espesiál da Polísia nia lema aniversáriu ba dala 14 mak iha kualkér fatin, iha kualkér oras, iha kualkér kazu, Unidade Espesiál sempre prontu hala'o nia misaun espesiál ba protesaun ita-nia povu no nasaun. Maske unidade ida-ne'e la perfeitu, maibé hetan treinamentu atu hala'o ami-nia knaar ho di'ak liután, ho objetivu atu defende no serví povu nia interese. Parabéns i parabéns, susesu ba ita hotu. Obrigadu barak. Muito obrigado pelas suas simpáticas palavras. Vai proceder-se à entrega de certificados de louvor e apreciação aos membros da Unidade Especial da Polícia que no último ano se destacaram pela sua disciplina e pelo seu profissionalismo. Primeiro Sargento, Canísio Jaime Soares Xavier. Agente-Xefe, Napoleão Mobeto. Agente-Xefe, Silvino Alberto Carlos. Agente-Xefe, José Cristóvão Madeira. Convida-se Sua Excelência o Ministro do Interior, Sua Excelência o Ministro Obras Públicas, Sua Excelência Comandante-Geral da Polícia Nacional de Timor-Leste, Sua Excelência Segundo Comandante-Geral da Polícia Nacional de Timor-Leste, para entregar os certificados. Muito obrigada, Sua Excelência. Vai proceder-se igualmente à entrega de certificados às três equipas com melhores classificação na competição policial destinada a celebrar o 14º aniversário da Unidade Especial da Polícia. Primeiro lugar, equipa XP. Agente principal, Juvindo Soares. Segundo lugar, equipa COE. Agente principal, Joanico Fátima Guterres. Terceiro lugar, equipa XP. Agente principal, Januário AB da Silva. Presidente da Mesa, reprezentante SPMUS, Presidente Galo, está pronto. Konvida-se Sua Exelénsia Embaixadór Koreia, parseiru TLPDP, adidu seguransa, Embaixadór Portugal. Presidente da Mesa, nós retiramos. Ei, por favor, ei. Subida frente. Marcha. Intervenção de Sua Excelência, o Comandante-Geral da Polícia Nacional de Timor-Leste, Comissário-Geral Henrique da Costa. Parada! Ei! Up! Sua Exelénsia, Ministru Interiór, obrigadu ba Exelénsia prezensa. Sua Exelénsia, Ministru Obras Públikas, obrigadu ba prezensa. Exelénsia, Señór Embaixadór Koreia do Sul mai Timor-Leste, Señór Komandante TLPDP, ba Komisáriu Afonso, ba konvidadu sira, ba Señór Oka Larandia, Señór Railos, reprezentante sira hosi embaixada sira, ofisiál superiór sira, ofisiais subalternus, espoza sira, espesialmente ha'u-nia ba unidade espesiál ne'ebé mak ohin selebra aniversáriu ba dala 34, Unidade Espesiál da Polísia ninian. Bondia. La maka'as. Bondia. PNTL hanesan instituisaun Estadu atu defende legalidade demokrátiku, garante seguransa ba ema hotu ho ninia rikusoin sira, no atu asegura direitu, liberdades ema nian tuir termu Konstituisaun no lei sira. Unidade espesiál hanesan unidade ne'ebé responsabilidade hodi asegura manutensaun no reabastesimentu ba orden públika, halo intervensaun tátika iha rezolusaun no jestaun ba insidente sira krítiku iha situasaun sira ho violentu maka konsertada ba elevada perigosidade, kompleksidade ka riskus fó seguransa ba edifísiu, órgaun soberanu sira, embaixada sira, konsuladu sira iha Timor-Leste, no mós ba instalasaun sensivel iha Timor-Leste. Mensajen barak ohin komandante unidade hato'o ona. Maibé ha'u hakarak uza oportunidade ida-ne'e atu fó hanoin ba iha PNTL tomak, espesialmente ba unidade espesiál ne'ebé mak ohin selebra sira-nia loron. Kuda iha imi-nia laran, kuda imi-nia fuan, dixiplina ne'ebé maka'as, servisu ne'ebé maka'as, i hatudu imi-nia loyalidade ba instituisaun, loyalidade ba iha nasaun. Hanesan ohin temi katak unidade espesiál sai hanesan brasu direita ba iha instituisaun Polísia Nasionál Timor-Leste ninian. Naran unidade espesiál tenke hatudu imi-nia espesialidade iha parte sira hotu. Hatudu imi-nia dixiplina, hatudu imi-nia kualidade. Kuandu imi-nia dixiplina no imi-nia kualidade mak baixa husi kontinjente jerál sira, di'ak liu imi fila ba iha kontinjente jerál. Ha'u repete tan dala ida, dixiplina i profisionalidade imi-nian tenke di'ak liu fila fali membru hirak ne'ebé mak destakadu iha kontinjente jerál. Karik imi mak sai hanesan brasu direita, konfiansa komandu ninian, katak unidade espesiál, kuandu tun atende problema ruma, problema ne'e tenke rezolvidu. La'ós unidade espesiál tun ba, ita sei bolu tan fali unidade sira seluk. Tanba ne'e la iha ona, iha PNTL la iha ona. Prezensa na'in-lima ninian, ka seksaun ida, hodi responde ba ema 100 ba leten. Maibé nafatin hatudu imi-nia profisionalizmu iha atendimentu. Ita avalia katak husi imi hamriik to'o mai iha agora, iha mudansa barak. Nafatin mantein imi-nia dixiplina i hatudu mudansa ka progresu ba iha pozitivu ninian. Buat ne'ebé mak ha'u nota agora mak hanesan ne'e. Uza imi-nia matenek komunikasaun hodi atua situasaun, duké imi uza arma. Ida-ne'e mak pontu pozitivu ne'ebé mak ha'u observa durante ne'e. Basa liman ba imi hotu. Ha'u hakarak apela mós iha oportunidade ida-ne'e katak unidade espesiál haree ba iha kualidade, la'ós haree ba iha kuantidade. Kuantidade ita la rezolve problema, mas kuantidade ita garantia. Kualidade ita garantia, ita-nia atendimentu, ita bele rezolve problema di'ak liu duké ita-nia kualidade. Marka prezensa barak, maibé problema ninia kontinuasaun ba beibeik. Ohin, husi aprezentasaun komandante unidade ninian katak unidade espesiál iha 703 pessoas. Ne'e ita bele konta ona dala ruma ho sira ne'ebé mak moras permanente, sira ne'ebé mak dala ruma labele halo servisu, balu dala ruma atende hela kursu iha rai-laran ho mós rai-liur. Ita bele hatete katak efetivu loloos 600 hanesan ne'e. Ita mós nota katak dala ruma iha korpu seguransa pesoál ninian ema barak liu, maibé ita la utiliza ho efikás. Ba oin ita sei haree para atu nune'e bele iha sira balu hodi rezerva, para hodi atende bainaka sira estranjeiru ninian, maibé sira ne'ebé maka la utiliza, ita sei apoiu tan ba iha fronteira. Prontu ka lae? Ida-ne'e la'ós aplika de'it ba unidade espesiál, ka ba iha korpu seguransa pesoál nian de'it, maibé ba ita sira seluk mós. Ita sei husu mós apoiu husi munisípiu sira, para atu nune'e bele apoiu mós ba iha fronteira. Ita-boot sira akompaña orientasaun Sua Exelénsia Primeiru-Ministru ninian horisehik, katak ita presiza reforsa husi fronteira. Tinan ida-ne'e ita la iha rekrutamentu, karik posivel tinan oin ita iha rekrutamentu, mas iha faze de rekrutamentu, ita seidauk bele koloka ema ba iha ne'ebá. Rekursu ne'ebé mak ita iha, mak ita sei utiliza para atu nune'e bele apoiu ba iha fronteira. Iha biban ida-ne'e, ita mós hakarak agradese ba iha parseiru sira. Tantu parseiru sira hosi GNR, Portugal, parseiru sira hosi TLPDP, Austrália, hosi Indonézia, hosi KOICA, ka Koreia do Sul nian, liuhusi embaixada, ita nafatin husu para atu nune'e fó ita-boot sira-nia apoiu ba iha Polísia Nasionál Timor-Leste, espesialmente ba Unidade Espesiál da Polísia, atu nune'e bele eleva ka hasa'e tan sira-nia kapasidade, atu nune'e ita bele fornese ita-nia atendimentu ida ne'ebé mak kualidade ba iha ita-nia populasaun Timor-Leste. Atu remata, dala ida tan parabéns ba Unidade Espesiál da Polísia, husu para atu nune'e nafatin hala'o servisu tuir orientasaun no tuir lei hirak ne'ebé mak iha. Obrigadu i remata. Obrigado pelas suas simpáticas palavras. Intervenção de Sua Excelência, o Ministro do Interior, doutor Francisco da Costa Guterres. Ha'u-nia respeitu ba Sua Exelénsia Ministru Obras Públikas, agradese tebes bele mai asiste ita-nia serimónia ida-ne'e. Ha'u-nia respeitu ba iha Komandante Jerál, Segundu Komandante Jerál, ba Embaixadór Koreia, ba Xefe Polísia TLPDP, ba diplomata sira, ou NGO sira, ba ofisiais superiores, ofisiais inspetores, sarjentus i ajentes. Bondia. Espesiál nia resposta la forsa ida. Bondia. Obrigadu. Ha'u-nia respeitu mós ba eis-komandante jerál interinu no segundu komandante jerál, señór Afonso, komisáriu Afonso. Ba mós veteranu sira, agora ne'e, sira-nia maun rai loos, sira seluk karik ne'e. No mós ba iha konvidadu sira seluk, eis-komandante sira balu ne'ebé mak iha ne'e. Em primeiro lugar, ha'u hakarak hato'o parabéns ba unidade espesiál ne'e. Tanba unidade ne'e hamriik ho hanoin ida, atu altura ne'ebá ho hanoin ida, atu hakarak oinsá atu bele reforsa Polísia Nasionál Timor-Leste atu hametin orden públika iha Timor-Leste. Unidade ne'e mosu responde mós ba reforma estratéjiku ne'ebé altura ne'ebá halo hodi hadi'a Polísia Nasionál Timor-Leste. I ita-boot sira responde ho di'ak, i ohin loron ita-boot hala'o servisu, halo la'o ho di'ak, ohin loron populasaun barak, povu, konta ita-boot sira-nia prezensa. Bainhira iha problemas ruma, ita-nia kontinjénsia jerál la konsege atua, ita-boot sira mós toma kraik atu rezolve problema sira-ne'e. Tanba ne'e hakarak hato'o parabéns dala ida tan ba ita-boot sira. I ha'u de propózitu hakarak mai tanba atu saúda, atu onra servisu ne'ebé mak imi halo. Imi balu kanek, Balu tohar, tama halo servisu, mas imi-nia hanoin ida de'it. Katak atu tau hakmatek iha ita-nia povu nia leet, hodi hala'o servisu. Tanba ne'e mak, Sarjeta, parabéns ba ita-boot sira hotu. Horiseik, ita iha serimónia ida iha Sentru Formasaun da Polísia, ita-nia Primeiru-Ministru, Maun Xanana mak bá, nia husu, nia ezije ba ita sira-ne'e hotu, liuliu ba imi Polísia Nasionál Timor-Leste, atu hala'o imi-nia servisu ho profisionál, ho independénsia. Katak labele depende ba ema ida, labele depende ba grupu ida. Maibé depende ba hierarkia komandu, ba estrutura komandu, hodi defende legalidade no Estadu de Direitu Demokrátiku. Ne'e mak horiseik ita-nia Primeiru-Ministru ezije ita ba ita hala'o servisu ne'e ba oin nafatin. Serimónia horiseik marka istória ida ba ita katak lori fila fali konfiansa povu nian ba imi polísia tomak. Katak imi mak hamriik iha oin para atu bele hametin povu ninia laran, povu ninia fiar, povu ninia hala'o loroloron ho livre. Tanba bainhira povu durante ne'e dala barak kalan, povu la konsege toba tanba ita iha problemas barak. Jadi imi tun, imi rezolve problema lubuk boot ida. Imi hapara. Tanba imi-nia dedikasaun ba instituisaun ida-ne'e, no mós ba Estadu ida-ne'e. Ha'u atu mai, atu husu ba ita-boot sira hotu. Katak hanesan polísia, liuliu polísia espesiál, imi tenke hala'o imi-nia servisu ho di'ak. Imi tenke mantein imi-nia an hanesan Polísia Nasionál Timor-Leste ne'ebé serví ba povu, ba nasaun, no ba Estadu ida-ne'e. Horiseik, ita-nia Primeiru-Ministru ko'alia, asuwa'in sira ne'ebé mate barak, la ezije buat ida. Nia fó hanoin ba ita ida-ne'e. La ezije buat ida. Sira só iha hanoin ida de'it, Timor-Leste ne'e tenke ukun an. Tanba ne'e mak ita sira ne'ebé agora moris hela. Se ohin loron ita hamriik iha ne'e, ita goza hela ukun rasik an ne'e, ita tenke hatutan sira-nia misaun ukun rasik an ne'e. Ita, liuliu imi sira polísia, imi sira-ne'e ema ne'ebé mak eskollidu atu serví nasaun ida-ne'e, liuhusi Polísia Nasionál Timor-Leste. Imi ema espesiál sira ne'ebé eskollidu atu mai hala'o servisu hodi serví nasaun, povu ida-ne'e. Imi tenke hala'o imi-nia servisu ho di'ak. Ohin, imi-nia komandante unidade ko'alia buat barak, temi buat barak, kondisoens, governu sei la tau, sei la taka matan ba ida-ne'e. Governu sei tenta tau kondisoens ba imi nafatin. Para polísia ne'e tenke la'o halo servisu ho di'ak. Polísia ne'e tenke dignifika. Para atu nune'e sira hala'o servisu iha kraik, povu mós bele respeita sira. Mas bainhira se ita la dignifika polísia ida, maka konfiansa povu nian ba polísia mós sei la iha. Tanba ne'e mak ha'u apela mós ba ita hotu, membru polísia kualkér ida de'it, ita tenke onra sira-nia servisu. Sira hala'o servisu, bainhira ita povu, ita kalan toba, sira hadeer hodi tau matan ba ita, ba ita toba ne'e hakmatek. Udan tau ita iha uma laran, sira sei la halo udan laran, para atu tau hakmatek ba ita. Para ita bele han ho di'ak hamutuk ho ita-nia família, enkuantu sira la'o hela iha udan laran, la'o hela kalan nakukun laran, hodi tau matan ba ita. Tanba ne'e mak ita tenke onra sira-nia servisu ida-ne'e. Ita hotu iha ne'e iha obrigasaun ida atu ajuda polísia para atu bele tau pás no hakmatek iha ita-nia rai. Ikus liu ha'u hakarak husu de'it ba polísia tomak konfiansa ne'ebé maka governu, estadu, povu fó ba imi, imi tenke fulan ho didi'ak, lori ho didi'ak, tau iha imi-nia kabaas ho didi'ak. Diviza, xapeu, roupa, farda, kilat ne'ebé mak fó ba imi, ne'e konfiansa povu, estadu nian mak fó ona ba imi. Imi kuidadu ida-ne'e. Kuidadu ho didi'ak. Hasa'e imi-nia dixiplina ho didi'ak. Ho di'ak. Imi tenke halo atuasaun ho neutru. Ohin Komandante Jerál temi, ita tenke hahú hadi'a fila fali fronteiras. Imi sei balu, imi espesiál sira, sei balu sei bá reforsa fronteiras, inklui mós sira husi Konsellu Jerál, husi munisípiu, sei bá mós fronteiras. Tanba ne'e imi espesiál, imi servisu ne'e boot. Bainhira iha alterasoens orden públika ida, imi mak sei tun uluk para hodi atua, para atu repoin fila fali orden konstitusionál. Tanba ne'e mak ezije ba ita-boot sira hotu, imi dixiplina ho di'ak. Imi maka tau matan ba entidades Timor-Leste ninian. Para sira bele hala'o servisu ho di'ak ho hakmatek, para bele foti desizaun ho di'ak. Ne'e imi espesiál sira, Korpu Seguransa Pesoál sira. Imi sira espesiál, kompañia espesiál. Bainhira iha problema iha kraik, deteta kestoens balu ne'ebé esplozivu, sensitivu ne'ebé mak komunidade labele rezolve, imi tun para lori imi-nia vida ba para bele reativa, dezativa tiha sasán esplozivu sira-ne'e. Ne'e imi-nia servisu. Tanba ne'e mak imi tenke hala'o ho didi'ak, kontinua hametin nafatin imi-nia servisu ba oin. Husu dala ida tan ba oin, loyál ba Estadu, loyál ba nasaun. Orsida ita-nia Primeiru-Ministru husu, imi tenke loyál. Loyál ba sé? Loyál ba bandeira, loyál ba nasaun ida-ne'e, loyál ba Estadu ida-ne'e. Hodi onra sira ne'ebé mak mate tiha ona ne'ebá. Onra sira ne'ebé mak fó sira-nia vida. Ohin loron, balu sei hela ne'e. Veteranu sira barak sei ne'e hela. Sira uluk kuandu sira hamriik atu luta ba ukun-an, sira la ezije buat ida. Sira la ezije dehan katak ukun-an tiha ha'u tenke sai ida-ne'e, sai ida-ne'ebá, sira la ezije, sira nonook. To'o ohin loron sira nonook. Sira husu de'it buat ida ba ita de'it. Imi sira ne'ebé kontinua ne'e, serví ho didi'ak ba. Servisu ho didi'ak ba. Barak só hela nia oan, oan barak la koñese nia inan-aman. Tanba saida? Tanba ba Estadu. Tanba atu harii Estadu. Tanba defende Estadu. Nasaun. Ita sira hela ne'e. Imi balu mós hanesan ne'e. Orsida señór Primeiru-Ministru ko'alia. Imi sira balu, imi-nia família balu mós mate. Imi la koñese tan. Onra. Servisu didi'ak ho dixiplina. La'o ho didi'ak. Para aban-bainrua povu kontinua tau fiar ba imi, respeita imi nafatin, para lori rai ne'e ba oin ho di'ak. Ne'e mak ne'e, dala ida tan obrigadu barak ba imi-nia servisu. Aproveita oportunidade para agradese tan imi dala ida, tanba imi konsege hala'o imi-nia servisu ho di'ak, ita hakat liu eleisaun tolu. Eleisaun prezidensiál ronda rua, imi-nia servisu di'ak tebes. Ita hamosu prezidente. Eleisaun ikus, imi halo servisu di'ak, mak ita hamosu governu ida, parlamentu ida. Tanba ne'e mak lori governu konstitusionál nia naran hakarak agradese liután ba imi hotu, ba polísia sira hotu, ba imi-nia kontribuisaun, ba imi-nia servisu boot. Imi halo ita hakat liu eventu tolu boot iha nasaun ne'e. Eventu ne'ebé desizivu ba iha dezenvolvimentu Estadu Direitu Demokrátiku. Fulan hira tan mai ita hakat tan ida, ita sei hasoru tan ida. Eleisaun suku. Imi sira-ne'e sei tun fila fali ba kraik. Husu ba imi, ba kraik, hala'o imi-nia knaar nafatin hanesan uluk. Mantein neutru, apoiu ba iha Komisaun Eleisoens Lokais, para atu bele hamosu, para atu bele hili, povu bele hili ninia reprezentante, ninia xefe suku sira, ninia autoridade lokais sira, hodi para atu bele tau matan ho sira, ba sira. Para ida-ne'e de'it mak ha'u hakarak husu. Entaun, parabéns ba ita-boot sira hotu, komunidade espesiál, komunidade ne'ebé maka harii husi komponente tolu hanesan ohin komandante komunidade ko'alia, hodi haree halo di'ak. Ha'u mós hakarak aproveita oportunidade hakarak agradese mós ba komandantes espesiais, unidade espesiais sira uluk. Primeiru komandante uluk, señór Afonso, ho sira seluk, ne'ebé mak mai ho sira-nia matenek sira konsege harii unidade ne'e, ohin loron la'o di'ak. Agradese ba ita-boot sira-nia servisu. Agradese mós ba eis-komandante, señór komandante jerál, komandante jerál, eis-komandante jerál Longuinhos, señór Afonso, irmán señór Júlio Hornai, señór Faustino, señór komandante, señór Mateus, tanba sira kontinua obra ida-ne'e to'o agora. I dezenvolve imi sai to'o ohin loron. Obrigadu barak. Ida-ne'e ita husu para imi atu kontinua servisu ba oin. Ha'u agora ba oin, servisu tenke maka'as liután. Halo buat foun, pájina foun ba imi. Horiseik, Primeiru-Ministru ko'alia, hakat ita haluha ida kotuk, ita ba oin ho di'ak. Para atu bele serví povu ho nasaun. Obrigadu barak. Muito obrigada pelas suas simpáticas palavras. Orasaun. Convida-se o catequista, Unidade Especial da Polícia, Inspetor Assistente José Gomes, para dirigir este momento solene. Comandante das Forças em parada, manda sentido. Ala! Ei! Up! Mai ita hakmatek hodi hasa'e ita-nia orasaun. Ba maluk ne'ebé maka ho relijiaun seluk bele reza tuir ita-nia, ba relijiaun katólika mai ita reza hamutuk. Hodi Padre, hodi Filho, hodi Espíritu Santu sira naran. Amen. Na'i, Aman Santu, Aman laran-luak, ami hamutuk iha fatin ne'e, hahi'i hana'i nafatin Ita-Boot nia naran santu. Fó agradese ba Ita, basa ho Ita-nia tulun ohin ami selebra ami-nia loron aniversáriu Unidade Espesiál ba dala 34. Ne'e duni husu nafatin Ita-Boot hodi bele akompaña ami-nia Komandante Jerál, Señór Komandante Jerál, ami-nia ofisiais superiores, ofisiais inspetores, sarjentu ajentes, no funsionáriu sivíl ne'ebé haknaran iha instituisaun Polísia Nasionál Timor-Leste. Atu Ita haraik nafatin mai ami forsa tuir, proteje ami, ho nune'e servisu ne'ebé ami halo bele lori pás no dame, lori hakmatek ba povu no nasaun ida-ne'e. Akompaña mós ami-nia líder polítiku, ami-nia ukun-na'in nasaun ida-ne'e nian, atu sira bele servisu hamutuk hodi bele lori ami-nia nasaun ne'e ba oin. I reza mós ba ami-nia maluk matebian sira ne'ebé mak uluk hamutuk ho ami, oras ne'e iha ona mundu seluk, haraik nafatin ba sira moris rohan-laek. Liu ba sira ne'ebé maka sei iha fatin terus iha purgatóriu. Atu liu husi ami-nia orasaun, lori mós sira-nia klamar ba moris haksolok hamutuk iha Ita futar oin. Ne'e tuir tumpan katak bainhira sira to'o ona lalehan, sira sei haraik Maromak. Glória ba Padre, ba Filho, ba Espíritu Santu. Santo António Padroeiro da PNTL, Nossa Senhora da Graça, Nossa Senhora do Carmo, Sagrada Família, hodi Padre, hodi Filho, hodi Espíritu Santu. Obrigadu. Muito obrigado, senhor catequista. Aproxima-se a fim da cerimónia, tendo lugar agora a apresentação das forças em parada a Sua Excelência, o Ministro do Interior, solicitando a autorização para terminar a cerimónia com desfile das forças em parada. Vossa Excelência dá licensa, que inicie o desfile. Parada! Rei Tebon! Aru! Luna levanta. Desfile das forças em parada. O estandarte da Polícia Nacional de Timor-Leste. O estandarte da Unidade Especial da Polícia. As forças são constituídas por um batalhão menos, comandadas pelo Superintendente Assistente Silveiro de Araújo, que lidera o desfile. Segue-se uma companhia de operações especiais. Seidauk, seidauk. Matan, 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 seidauk, seidauk. Matan, matan, matan. Do Inspetor-Chefe Diego Medina. Constituída por guião e de operações especiais, um pelotão de operações especiais e por dois pelotões de segurança pessoal, como guião. O desfile continua com a Companhia de Manutenção em Ordem Pública, sob o comando do Inspetor-Chefe Marcos Lopes. Seidauk, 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 seidauk. Calma. Oke, tau nia. Tau sana. E por três pelotões de ordem pública.